ད་དེ་རིང་འདིར་ཕེབས་པའི་གི་ཅིག་བཀུར་འོས་ཀྱི་ཅིག་རིན་པོ་ཆེ་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་གྲྭ་བཙུན། དེ་བཞིན་དུ་ང་ཚོའི་ཅིག་གི་ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་ནེ་པ་ལི་དང་ནེ་པ་ལི་གི་ད་ང་ཚོའི་ད་གྲོགས་པོ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཚང་མ་དང་ད་ནི་དེ་ཚོགས་པ་ཚང་མ་ལ་ཡ་འཚམས་འདྲི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡ་ཡིན། I would like to extend my warmest greetings to all of the Rinpoches, as well as all of the members of the monastic community who are gathered here, and a special note of greeting to all of the Nepali friends who are gathered. Welcome to everyone. བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ང་ཚོའི་ད་དུས་ཚོད་དེ་འགྲོ་མགྱོགས་པོ། དུས་ཚོད་མགྱོགས་པོ་ཞེ་པོ་ཞིག་འགྲོ་མགྱོགས་པོ་ཞེ་པོ་ཞིག་ཡིན་ཙང་ད། ད་རེས་དབྱིན་ཇིའི་ལུང་པ་ལ་ཡ་ཅིག་བྱེད་སྒོ་ད་ཅིག་མཛད་རིམ་གྱི་མཐའ་མ་རུ་དེ་དེ་རིང་དེ་ང་ཚོའི་གཙོ་བོ་ཅིག་ནེ་པ་ལི་གི་Buddhist community ལ་ཡ་ང་ཚོ་ཅིག་ཆོས་འབྲེལ་བྱེད་ཡ་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་རེད། དེ་ནས་ཉི་མ་ཁ་ཤས་རྗེས་ལ་ཕར་ལོག་འགྲོ་ཡ་ཡིན་པ་རེད། ད་རེས་ཀ་ཡུ་ཁེ་ལ་ཡ་ཡོང་ཡ་དེ་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ལོ་མང་པོ་ལ་ཡ་ཅིག་རེ་སྒུག་བརྒྱབ་བྱས། རང་དང་གཞན་ཚང་མའི་གི་ང་རང་རེད་ད་ག་ནང་བཞིན་ངའི་གི་ད་ཅིག་ངོ་ཤེས་པ་གྲོགས་པོ་ཅིག་དབྱིན་ཇི་ལུང་པར་ཡོད་མཁན། ཚང་མས་ཀྱི་རེ་སྒུག་བརྒྱབ་པའི་དོན་དག་དེ་འགྲུབ་བྱས་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ང་ཚོ་དགའ་པོ་ཞེ་དྲག་བྱུང་བ་རེད། ད་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ད་རེས་ཀྱི་ཡུ་ཁེ་ལ་ཡ་སླེབས་པའི་སྐབས་ལ་ཡ་ཡང་ཕ་གིའི་མན་ཆེ་སི་ཊར་ལ་ཡ་འབམ་དེ་འདྲ་འགས་གཏོར་བྱུང་བྱས་ཅིག་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་ཅིག་ཉེས་མེད་ཀྱི་ཅིག་བྱིས་པ། མི་མང་པོ་ཞིག་ལྷག་པར་དུ་བྱིས་པ་ལོ་ཆུང་མང་པོ་ཅིག་ཚེ་སྲོག་ཤོར་བ་དེ་དེ་ཚོ་མཐོང་དུས་ཙང་ང་ཚོ་སེམས་སྐྱོ་པོ་ཅིག་བྱུང་བ་རེད། ད་གང་ལྟར་ཡང་ད་རེས་ཀྱི་དུས་ཚོད་འདི་ང་ཚོ་ལ་ཡང་གང་ལྟར་ཅིག་དགའ་པོ་དང་སྐྱོ་པོའི་ད་ཚོར་བ་མང་པོ་ཅིག་ད་ཅིག་དུས་གཅིག་ལ་སྦྱིན་ནས་དེ་འདྲ་བྱུང་བ་རེད། Time passes quickly, and it is very short indeed. Now, my first visit to the United Kingdom is coming to a close. This Dharma gathering, hosted by the Nepali Buddhist community, is the last of my Dharma activities that are scheduled, and I will soon be making my departure. Visiting the United Kingdom, as you know, has been a great hope of mine, as well as a persistent request on the part of my friends and acquaintances who are here for a long time. I have been trying my best, and others who are here have been trying their best to make this happen. And that it has finally happened is a cause of great joy. On the other hand, as we saw in recent days with the terrible tragedy in Manchester, in which many people, but especially many young people, lost their lives, that event pained me greatly and caused me great sadness. And so we find ourselves at an interesting moment in time, I think, now, where many different types of joys and many different types of sorrows are happening at the same time. གང་ལྟར་ཡང་ད་རེས་ཅིག་སྐྱིད་སྡུག་གི་ཚོར་བ། ཅིག་སྐྱིད་སྡུག་སྐྱིད་པ་དང་སྡུག་པའི་ཚོར་བ་དེ་ང་ཚོ་ཅིག་འདི། ང་ཡུ་ཁེ་ལ་ཡོང་པའི་སྐབས་ལ་ཡ་ད་People of UK ཟེར་ན་འགྲིག་གི་འདུག་ད་ནི་ང་ཚོ་གྲོགས་པོ་ཚོ་དང་མཉམ་དུ་ཅིག་སྐྱིད་སྡུག་གི་ཚོར་བ་མཉམ་དུ་མྱོང་དེ་ཅིག་ད་meaningful འདྲ་བོ་ཞིག་མཐོང་གི་འདུག་བྱས་ཙང་དེ་རིང་འདི་ནས་འགོ་བཙུགས་བྱས་མ་འོངས་པ་ལ་ཡིན་ནའི་ང་ཚོ་ཚང་མས་ཀྱི་ཅིག་བདེ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་མ་རེད་པ། ད་ཅིག་ ཅིག་ཚང་མའི་གི་ཅིག་སེམས་ཅན་ག་རེ་ཟེར་བ་ཅིག་རང་བཞིན་གྱི་བདེ་སྡུག་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་རང་གི་བདེ་སྡུག་དེ་གཞན་གྱི་བདེ་སྡུག་གི་ཆ་ཤས་ཡིན་པ། གཞན་གྱི་བདེ་སྡུག་དེ་ཡང་རང་གི་བདེ་སྡུག་གི་ཆ་ཤས་ཡིན་པ་དེ་འདྲའི་ཅིག་སྐྱིད་སྡུག་གི་འགན་མཉམ་འཁུར་འདྲ་བོ་བྱས་བྱས་ཨ་ནི་མ་འོངས་པ་ལ་ཡང་མུ་མཐུད་ནས་ཅིག་ཞུམ་པ་མེད་པའི་སྒོ་ནས་སྙིང་སྟོབས་དང་ལྡན་པའི་སྒོ་ནས་མུ་མཐུད་ནས་མདུན་སྐྱོད་བྱེད་ཐུབ་ཡག་གི་རེ་བ་དང་ཡིད་ཆེས་ཞུ་གི་ཡོད། So this visit of mine to the United Kingdom has entailed many different joys and sorrows together, but not only for myself, of course, for all of the people of the United Kingdom and all of the friends who have come to see me. All of us together have been through these joys and sorrows. And I think it is meaningful that we have been through these experiences together. And I would like to express my hope and aspiration that we can continue in this way, sharing the joys and sorrows of others, of all sentient beings, seeing that our joys and sorrows are a part of others' experience, and that others' joys and sorrows are a part of our own experience. I hope that we can continue being empathetic towards each other in this way and can persevere into the future with great strength of heart and courage. ད་དམིགས་བསལ་ད་རེས་ཅིག་ནེ་པ་ལི་བུ་དིསི་ཀོ་མུ་ནི་ཊི་ད་འདི་ཅིག་ཡོད་པ་དེ་གང་ཕའུན་ཌར་ང་ཚོས་ད་ཁོང་མཚན་དེ་ཡག་པོ་ཅིག་དྲན་གྱི་མི་འདུག་ད་གང་ལྟར་ཁོང་བྱས་ག་ཅིག་ཨ་ནི་ད་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ལྟའི་གི་དབུ་འཛིན་མཆོག་རེད། ཨ་རྒྱ་ཚང་མའི་ངོས་ནས་ག་རེ་ཞུ། ནེ་པ་ལི་གི་ཀོ་མུ་ནི་ཊི་འདི་ཅིག་ཆེན་པོ་ཞིག་ཡོད་བསྡད་པ། ལྷག་པར་དུ་ཅིག་བུ་དིསི་ཀོ་མུ་ནི་ཊི་ཆེད་དུ་ཁྱེད་རང་ཚང་མས་ཕྱག་ལས་མང་པོ་ཞིག་གནང་ཤག་འདི་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ནི། དེ་ཡིན་དུས་ཙ་ནས་ཅིག་མ་འོངས་པ་ལ་ཡིན་པ་ནས་ང་ཚོ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཅིག་འདི་འདྲའི་ད་ཅིག་ཅིག་བྱས་ན་ད་མ་འོངས་པ་ལ་ཡང་བསྐྱར་ཡོང་ཐུབ་ཀྱི་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་འདུག་འདི་ཕྱོགས་ས་ཕྱོགས་འདི་ཕྱོགས་འདི་ལ་ཡང་བསྐྱར་ཡོང་ཐུབ་ཀྱི་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་འདུག་བྱས་ཙང་ང་ཚོ་ཅིག་འབྲེལ་བ་ཟབ་མོ་དེ་རྒྱུན་མ་ཆད་པ་ཡོང་ཐུབ་ཡག་སྨོན་འདུན་ཡོད། I would like to express my gratitude for the efforts of the founder of the Nepali Buddhist community, Kaji, and my gratitude equally for the leaders and directors of the community, and indeed for the leadership of the greater Buddhist community who have made not only this event, but all of my events of my visit possible. And I feel that it will be possible for me to come again to this place, and therefore I would like to express my hope and aspiration that our positive connection will continue along uninterrupted. ད་དེ་ནས་ད་ངས་མང་པོ་ཞིག་ཤེས་མིན། ད་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ཚ་བ་ཏོག་ཙམ་ཡོད་ས་རེད་དེ། ཚ་བ་ཏོག་ཙམ་ཡོད་ས་རེད། ང་རྒྱ་གར་ནས་ཡོང་པ་རོ། བྱས་ཙང་ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་ཚ་བ་ཡིན་པ་རེད། ཞེ་དྲག་ཚོར་གི་མི་འདུག་ད་ལྟ་45 degrees དེ་འདྲ་ཅིག་ན་སླེབས་ཡོང་ཡིན་ཙང་ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་ཧ་གོ་ཡ་མི་འདུག་ཡིན་ནའི་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཅིག་ཚ་བ་ཆེ་མདོག་ཁ་པོ་ཡོད་ས་རེད་པ་ལྟ་དུས། ཨ་ནི་འདིའི་རྗེས་ལ་ཡ། ཨ་ནི་ད་འདིའི་རྗེས་ལ་ཡ། ད་འདུག་སེ་བ་ལྟ་དུས་དཀའ་ལས་ཁག་མདོག་ཁ་པོ་རེ་ཞིག་འདུག་ཡིན་ནའི་ཅིག་དབང་འདི་ཨ་ནི་བུམ་པ་འདི་ག་རེ་ད་མགོ་ཐོག་ཏུ་བཞག་དགོས་ཡོད། རེ་རེ་བཞིན་དུ་མགོ་ཐོག་ཏུ་བཞག་དགོས་ཡོད་ཟེར། ཁོང་གིས་ཁོང་ཚོས་ཨུ་ཚུགས་ཞེ་པོ་རྒྱག་གི་འདུག་ད་དེ་ང་ཚོ་ཧི་མ་ལ་ཡའི་གི་ལུགས་སྲོལ་རེད། ད་ནངས་ཞོགས་པས་མ་གཞི་ཕ་གིའི་དགོན་པ་ནང་འགྲོ་དུས་ཙ་ནས་ང་ཚོ་འཚང་ཁ་ཞེ་པོ་བརྒྱབ་བྱས་གཅིག་བྱས། མ་གཞི་ནང་ལོགས་དེ་ལས་ཧི་མ་ལ་ག་རེ་ནེ་པ་ལི་སླེབས་བསྡད་པའི་བཟོ་འདྲ་བོ། ཧི་མ་ལ་ཡ་སླེབས་བསྡད། ཨ་ནི་འཚང་ཁ་བརྒྱབ་རྗེས་བྱེད་དུས་ཙ་ནས་ད་ག་བ་ཕལ་ཆེར་ད། འདི་དབྱིན་ཇིའི་ལུང་པ་ཡིན་ད་ནེ་པཱལ་ཡིན་ཞེ་དྲག་མགོ་ཚོས་ཡ་མེད་དེ་ངས་ ཅིག་ཡོང་འདུག་བ། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ད་ག་འདྲའི་ཆགས་ཡོད་ན་ཧ་གོ་མི་འདུག་བྱས་ཙང་དེ་འདྲས་གཅིག་བྱས་ནས་བྷེ་ལེན་སིང་བྱེད་དགོས་ཡོད་ཙང་ད་ངས་མང་པོ་ཞིག་བཤད་གི་མིན། ལགས་སོ། ད་ལྟ་གི་དེ་ཅིག་ཡིན། ལགས་སོ། ད་འཚང་ཁ་མང་པོ་རྒྱག་ན། ཨོ་ཡ། I think I should ང་conclude. ཚོ་ད་used to རེད་བ། འཚང་ཁ་རྒྱབ་ན། ལགས་རེད། ད་ཡིན་ན་ཕྱི་རྒྱལ་དང་ང་ཚོ་འདི་གྲོགས་པོ་དེ་ཚོ་འདི་used to མིན་ཙང་། ལགས་སོ། ད་ང་ཚོ་བསམ་བློ་ཡག་པོ་བཏང་དགོས་འདུག་ལགས་སོ། མཚམས་མཚམས་ང་ཚོས་དེ་བྱེད་བཅུག་རེད། བོད་ལ་ད་ས་ཆ་ཁ་ཤས་ལ་འཚང་ཁ་རྒྱབ་བཅུག་རེད། རྐང་བཙུགས་ནས། ལགས་རེད། འཚང་ཁ་རྒྱབ་བཅུག་ལགས་སོ། རྟེན་འབྲེལ་ཆེན་པོ་བརྩི། I think I should conclude my introductory remarks at this point, because I think some of you are suffering from the heat today. Of course, I'm coming in from India, and today's heat is really not too big of a problem for me. It hasn't reached levels near 45 degrees and so forth at this point. So it's no big hardship for me, but when I look out at you, I think some of you are having a hard time because of the heat. So for that reason, maybe it's better to proceed along with the empowerment. The other reason why it's good to be brief is because the organizers of this event insisted to me that I must place the vase upon the head of each individual recipient of the empowerment, because they say this is the Himalayan tradition. This morning, I visited the Nepali Buddhist Center, and I really felt for a few moments that I was actually in Nepal while I was there. And so this whole day has been an experience in which I wasn't quite sure if I was in the United Kingdom or Nepal. So, with regard to this blessing procedure, we'll have to take a look and see what happens and see how we should best approach it. We Himalayan people are very much used to crowds and crowding together at Dharma events. But the other people of the United Kingdom are maybe not so used to this. So we should think about how it is most skillful to approach situations like this. In Tibet, sometimes we intentionally make crowds and make people crowd together for the Dharma. ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་ཚོ་མི་ཚེ་དེ་ཅིག་བདེ་ཐང་གི་ངང་ནས་ཅིག་ལུས་སེམས་གཉིས་ཀ་ལོ། ང་ཚོས་ནམ་རྒྱུན་བོད་སྐད་ལ་ཡ་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ཡ་ཚིག་གཉིས་བཤད་ཀྱི་ཡོད་པ། ད་ཨིན་ཇིའི་སྐད་ལ་ཧེ་པི་ནེ་སི་འདྲ་བོ་ཅིག་འདྲ་བོ་དང་ཡང་མཚམས་མཚམས་གཞན་དག་ཅིག་བསྒྱུར་གྱི་འདུག་བདེ་སྐྱིད་ཟེར་ཡ་དེ་གི་ཚིག་གཉིས་ཡོད་རེད། དེ་གི་ག་རེ་མཚོན་གྱི་རེད་ཟེར་ན། ལུས་བདེ་བ་དང་སེམས་སྐྱིད་པ་ཟེར་ཡ་ཅིག་དེ་ནི་ཟེར་ན་ལུས་ཅིག་ན་ཚ་ལ་སོགས་པ་ཞེ་དྲག་མེད་པ་བྱས་ནས་བདེ་ཐང་ངང་ནས་ཅིག་གནས་ཐུབ་ཡ། སེམས་ལ་ཡ་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་མེད་པ་བྱས་བྱས། ཨ་ནི་ཅིག་སྐྱིད་པོའི་ངང་གནས་ཐུབ་ཡ། ད་དེ་གཙོ་བོ་ང་ཚོ་མི་ཚེ་ཡག་པོ་ཅིག་ཚེ་རིང་དཀར་ཕྱོགས་ཚེ་རིང་བ། བདེ་སྐྱིད་དང་ལྡན་པའི་མི་ཚེ་ཅིག་དགོས་ན་ད་དེ་གཉིས་དེ་ཚང་དགོས་པ་རེད། ཕྱི་ནང་གི་རྐྱེན་གཉིས་པོ་དེ་ཕྱིའི་གི་མཐུན་རྐྱེན་འཛོམས་པ་ཙམ་ཞིག་མི་ཕན་པ། ནང་གི་སེམས་དེ་ཅིག་གུ་ཡངས་པོ་དང་། ཨ་ནི་ཅིག་བསམ་པ་ཅིག་པའི་བཟང་ཕྱོགས་ལ་ཡང་ཁ་ཕྱོགས་པ་དེ་འདྲ་ཞིག་དགོས་ཡོད་རེད། So, as to the notion of life and long life, all of us want to lead a life that is filled with well-being and happiness. The word in Tibetan that is often used is བདེ་སྐྱིད. བདེ meaning well-being, སྐྱིད meaning happiness, cheerfulness, and so forth. So བདེ་སྐྱིད together is often translated as happiness and is sometimes translated in other ways. But if we want to look closer at the meaning of this, we could say that the first syllable, བདེ, refers to well-being in body, and the second syllable, སྐྱིད, refers to cheerfulness or well-being in our minds. And so, for us to lead a life that is filled with well-being, we all want to have our bodies free of illness and healthy. And we also need our minds not to be overwhelmed or weighed down too much by suffering. We want our minds to be cheerful and joyful as well. And so, overall, if we want to lead a healthy and happy life, then we need these two conditions to be complete: the outer condition of physical well-being and the inner condition of mental well-being. It's not enough to just have physical well-being on its own. We also need to turn our minds in a positive direction. ད་རིང་པོ་ཞིག་ཆགས་འགྲོ། ད་དེ་སྐད་གཉིས་བསྒྱུར་དགོས་དུས་ཙང་ན། ད་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་དེ་ཨ་ནི་ཅིག་ང་ཚོ་སོ་སོ་རང་ཉིད་བདེ་ཞིང་སྐྱིད་པ་ཡོང་བ་དེ་མི་གཞན་དག་གི་བདེ་སྐྱིད་བདེ་ཞིང་གཞན་བདེ་ཞིང་སྐྱིད་པ་ལ་མ་ལྟོས་པ་གི་རང་ཉིད་གཅིག་པུ་བདེ་ཞིང་སྐྱིད་པ་ཟེར་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ཡོང་བ་མེད། དེ་ཅིག་སོ་སོའི་བདེ་སྐྱིད་དེ་སོ་སོའི་གི་དཔེར་ན་ཕེ་མི་ལི་ལ་བདེ་སྐྱིད་ཡོད་མེད་ལ་ཐུག་ཡོད་རེད། སྤྱི་ཚོགས་ལ་བདེ་སྐྱིད་ཡོད་མེད་ལ་རག་ལས་ཡོད་རེད། ཅིག་འཛམ་གླིང་ཧྲིལ་པོ་བདེ་སྐྱིད་ཡོད་མེད་རག་ལས་ཡོད་རེད། འཛམ་གླིང་ཧྲིལ་པོ་མི་ཚང་མ་ལ་སྡུག་བསྔལ་ཡོད་པ་ཅིག་རང་ཉིད་གཅིག་པོ་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་བ་ཟེར་ཅིག་མེད་རེད། དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་རང་ཉིད་བདེ་ཞིང་སྐྱིད་པ་ཡོང་བ་ལ་གཞན་གྱི་བདེ་སྐྱིད་དེ་རང་ཉིད་བདེ་ཞིང་སྐྱིད་པ་ཡོང་བ་གི་ཆ་རྐྱེན་འམ་ཡང་ན་ཅིག་དེ་གི་ཆ་ཤས་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་རིང་ཡིན་དུས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་མི་གཞན་དག་གི་ཅིག་ཚེ་སྲོག་ལ་རིན་ཐང་བརྩི་དགོས་ཡ་ཅིག་ད་ནང་བཞིན་སེམས་ཅན་མང་པོ་ཅིག་ང་རང་ཚོའི་ཁ་ཟས་ཀྱི་ཆེད་དུ། གཙོ་བོ་དེ་ཁ་ཟས་ཀྱི་ཆེད་དུ། ཨ་ནི་གནས་སྐབས་ཀྱི་ཅིག་རོ་བྲོ་བ་ཟེར་མ་རེད་པ། ཅིག་ལྕེ་ཡི་བྲོ་བ་མྱོང་ཡག་གི་ཆེད་དུ། སེམས་ཅན་མང་པོ་ཅིག་ཚེ་སྲོག་འགྲོ་གི་ཡོད། དེ་ཚོ་ལ་ང་ཚོ་བསམ་བློ་གཏོང་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་དེ་རེད། ད་མང་པོ་ཞིག་ད་ཞུ་མེད། ད་ངས་མ་གཞི་ཡག་ཤོས་ཅིག་ལས་ངས་ཆུ་ཚོད་ཁོ་རང་འཁྱེར་མེད། ལགས་སོ། བྱས་ཙང་དུས་ཚོད་ག་ཚོད་འགྲོ་གི་ཡོད་དེ་ཤེས་ཀྱི་མི་འདུག་ལགས་སོ། བྱས་ཙང་ད་དེ་རིང་དུས་ཙང་ད་ཡིན་ན་ཡང་སེམས་ཁྲལ་ཆེན་པོ་འདུག་བྱས་ཙང་ད་ཞེ་དྲག་ཤེས་ཀྱི་མེད། ལགས་སོ། མ་གཞི་ང་ཚོ་རྒྱ་གར་བལ་ཡུལ་དུས་ཚོད་འདི་དེ་ལེ་ཊི་ཆགས་འགྲོ་རེད་པ། ལགས་རེད། དེའི་སྒང་ལ་ངས་ཆུ་ཚོད་འཁྱེར་མེད། ལགས་སོ། Furthermore, it is impossible for ourselves to be happy while no one else around us is happy. Our happiness depends upon the happiness of others. Our well-being and joy, བདེ་སྐྱིད, depends upon the well-being and joy of others. We need to have our family members be happy in order for ourselves to enjoy happiness. We need for our society to be happy in order for ourselves to enjoy happiness. And we need our world to be happy in order for ourselves to enjoy happiness. The happiness of others is a part of our own happiness. And it will never be the case that we alone can be happy while everyone else suffers. Therefore, it's very important for us to cherish and value all life. In particular, what happens to many sentient beings is that their lives are cut short just for a few moments of flavor on the tongues of some human beings. I think it's important for us to reflect upon this reality in light of our need to depend upon other sentient beings for our own happiness, and in light of the fact that in order for ourselves to be happy, other sentient beings also must be happy. So, I think I should conclude at this time because since I haven't brought my watch with me, I don't know how much time has gone by already. But I'm worried about how much time might have gone by. The Indian way of doing things is that things are always running a little bit late, in any case. But on top of that, I forgot my watch.